A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En, ih hnoi aengx caux jienv mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem E^fe^so da'feix zaang 25 mingh taux 32 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Giduc mienh oix zuqc guangc caux oix zuqc zoux nyei jauv. Eix leiz mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc guangc caux oix zuqc zoux nyei se maaih haaix nyungc? Ndaangc mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou fai porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baamh mienh maiv maaih cong-mengh haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, maiv haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh yie mbuo, maiv koi yie mbuo nyei hnyouv, maiv tengx yie mbuo bieqc hnyouv nor, yie mbuo za'gengh doqc mv baac yaac mv bieqc hnyouv. Maiv gunv bieqc hnyouv yaac maiv haih goiv yienc yie mbuo nyei eix. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv, dongh haih koi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei m'normh, haih ndau wuov mengh baeqc, yaac aengx haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo. O Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo jiez gorn yiem naaiv E^fe^so da'feix zaang 25 mingh taux 32 yiemc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, weic zuqc Ziouv ganh longc Ziouv nyei douc waac mienh fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Ziouv ganh longc Baulo fiev daaih. Weic naaiv Tin-Hungh zungv hiuv duqv oix porv mengh, oix bun mienh hiuv duqv taux meih nyei hnyouv, meih nyei za'eix se hnangv haaix, weic zuqc benx Ziouv ganh nyei waac. Fih hnangv nyei, ih hnoi yie mbuo oix jouh meih. Tov meih tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv dongh meih bun Baulo fiev daaih naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Liuz yie mbuo doqc liuz hnangv haaix nor haih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Naaiv se qiemx zuqc Singx Lingh ganh korv-lienh dorh yie mbuo oc. O Ziouv aac, yie jouh meih, kaux meih ceix fuqv yie mbuo ih hnoi mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, yiem biauv mingh ndeic fai zoux gong, yiem ndorm jauv, mv baac duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bangc Ziouv nyei Singx Lingh tengx koi dauh dauh mienh nyei hnyouv. Sienx liuz nyei wuov deix haih henv faaux maaih gorn-ndoqv wuonv. Dongh maiv gaengh sienx nyei, ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv koi ninh mbuo nyei hnyouv, haih zipv Yesu benx Njoux Ziouv, yaac haih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac, laengz zingh oc. Laengz zingh meih hnangv naaiv kaux bangc Ziouv jouh meih tengx yie mbuo. Daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. E^fe^so da'feix zaang 25 mingh taux 32 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix, oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong yungz ganh nyei maengc, yaac nzie mienh jomc mienh. Maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Baulo fiev naaiv buonv E^fe^so se gorngv taux dongh Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv ziangh maengc daaih. Liuz weic naaiv, naaiv se mbuo benx Tin-Hungh zoux nyei buonc, zeiz nyei fai? Tin-Hungh zoux nyei buonc se tengx mbuo, njoux mbuo. Mbuo maiv haih bangc mbuo ganh zoux weic duqv njoux, zeiz nyei fai? Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en korv-lienh. Mv Mv baac se gorngv mbuo doqc yiem 4 zaang 25 taux 32 yiemc, ninh mbuo buatc taux gorngv Giduc mienh fai sienx Yesu nyei mienh oix zuqc guangc nyei jauv se maaih hnangv haaix, aengx caux mbuo oix zuqc zoux nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv cingx daaih yie bun nqoi benx i norm hoc-dauh yiem ih hnoi nyei zunh doz waac. Se da'yietv gorngv taux oix zuqc guangc fai dongh maiv dungx zoux nyei se maaih haaix nyungc, aengx caux dongh mbuo oix zuqc zoux nyei se maaih haaix nyungc. Da'yietv nyungc dongh mbuo oix zuqc guangc fai maiv zoux nyei jauv se gorngv-baeqc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc guangc? Sienx liuz Yesu nyei mienh oix zuqc guangc gorngv-baeqc, weic zuqc gorngv-baeqc se benx Saadaan nyei fiem-fingx. Weic zuqc Saadaan, Ging-Sou gorngv Saadaan se zoux gorngv-baeqc nyei die. Hnangv naaic bun cing loz-hnoi mbuo ndaangc sienx Yesu, mbuo zuotc mbuo nyei die se Saadaan, gorngv-baeqc nduov mienh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu nor, hnangv nor, oix zuqc guangc Ging-Sou gorngv gorngv-baeqc nduov mienh nyei jauv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz sienx Ziouv nyei mienh muoz, corc aengx maaih gorngv-baeqc nduov mienh nyei jauv nor, wuov norm jiu-baang maiv haih duqv ceix jiez. Naaic se benx zuiz nyei nyim fai benx zuiz nyei bingv haih hoic jiu-baang, weic zuqc maiv maaih zien leiz, maiv haih ceix jiez, maiv haih tengx duqv. Weic haaix diuc? Lorz duqv zien nyei jauv maiv duqv. Mienh muoz-doic aac, haaix norm dorngx, haaix norm jiu-baang maaih gorngv-baeqc nyei mienh camv, wuov norm jiu-baang aqc duqv hlo, aqc duqv hiaangx, weic zuqc maiv hiuv duqv zien fai jaav, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou cingx daaih kuinx E^fe^so jiu-baang lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh. Baulo cingx daaih gorngv, Hnangv naaic meih mbuo dongh laengz nyiemc Giduc benx Njoux Ziouv, meih mbuo dongh duqv mbuox benx sienx Yesu nyei mienh fai duqv za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh, oix zuqc jiez gorn guangc gorngv-baeqc nyei jauv. Da'nyeic nyungc, dongh oix zuqc guangc fai maiv dungx zoux, yiem 26 mingh taux 27 gorngv, Se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Mienh muoz-doic, mienv nyei hungh, Saadaan, haih hungh hec bieqc dongh mienh qiex jiez nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv, se gorngv qiex jiez daaih baamz zuiz, maaih haaix nyungc eix leiz? Qiex jiez, qiex jiez duqv nyei, mv baac mv dungx baamz zuiz, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu qiex jiez weic zuqc mienh leih go Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh nyei biauv daaih zoux maaiz maaic. Yesu qiex jiez daaih haaix nor mbienv tiuv nyaanh nyei dieh, mbienv ninh mbuo maaic baeqc gopv nyei dieh, fioux zaangc Tin-Hungh nyei biauv cing-nzengc. Yesu qiex jiez weic zuqc buatc mienh mangc piex Tin-Hungh. Naaiv nyungc qiex jiez benx Tin-Hungh a'hneiv nyei qiex jiez. Se maiv a'hneiv bun mienh zoux jienv zuiz mingh, naaic maiv a'hneiv zuiz nyei jauv nor, benx qiex jiez dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei qiex jiez. Mv baac Ging-Sou gorngv, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, maaih haaix nyungc eix leiz? Se dongh naaiv Ging-Sou gorngv, qiex jiez ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv liuz, eix leiz bun ga'qiex gunv jienv mbuo, zoux bun mbuo haih zoux zuiz bangc naaic qiex jiez nyei jauv liuz, bun mbuo mingh daix mienh fai ni, bun mbuo mingh hoic mienh fai ni, bun mbuo bangc naaiv nyungc ga'qiex liuz hnangv nor mingh zoux zuiz. Ging-Sou cingx daaih gorngv, dongh mbuo qiex jiez naaic, maiv dungx bun qiex jiez taux mba'hnoi muotv, weic zuqc mienv nyei hungh aengx maaih qangx hoic mbuo. Mbuo mienh za'gengh hungh hec zoux dorngc dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc. Naaiv benx mbuo baamh mienh mau nyei dorngx. Gorngv mbuo bun ga'qiex gunv nor, Singx Lingh maiv maaih qaqv gunv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, hnangv nor, mbuo nyei aapv eix ga'qiex nyei jauv maiv haih maaih hatc maaz hingh Singx Lingh nyei qaqv. Mv baac se gorngv mbuo bun aapv eix gunv hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv, oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Maaih Singx Lingh nyei qaqv gunv nor, mbuo maiv haih maaih aapv eix. Hnangv se gorngv mbuo nyei aapv eix gunv mbuo, Singx Lingh nyei qaqv maiv gunv nor, hnangv nor, mbuo nyei ga'qiex haih zoux bun mbuo zoux dorngc zuiz, zoux bun mbuo haih zoux waaic sic. Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh dongh jiez gorn qiex jiez. Qiex jiez daaih hnangv nor, jiez gorn daav za'eix. Mbuo jangx duqv Kaa^in nyei fai? Kaa^in ninh mv zeiz liemh zeih daix Aa^mben, mv baac ninh jiez gorn yiem ninh hnyouv hnamv cuotv ndaangc. Ninh buatc Tin-Hungh a'hneiv ninh youz, ninh zuqc qiex jiez. Ninh siou jienv, siou jienv, siou jienv, Tin-Hungh mbuox ninh, Kaa^in aac, weic haaix diuc meih qiex jiez? Mv baac ninh hnangv nor, ninh maiv kangv nyiemc gorngv ninh qiex jiez, maiv kangv bun Tin-Hungh tengx ninh. Ninh aengx gunv jienv, gunv jienv ninh ga'qiex, bun ninh ga'qiex baetv cuotv daaih taux maaih hnoi ninh daav za'eix nduov ninh nyei youz mingh daix guangc. Naaic se qiex jiez daaih baamz zuiz dongh naaic, mienh muoz-doic. Naaic se qiex jiez daaih baamz zuiz, zoux bun ninh ndortv zuqc zuiz nyei buoz-ndiev. Naaiv se qiex jiez daaih baamz zuiz, haih daix ei ganh nyei youz, dongh hnamv haic nyei youz juangc jienv hmuangv doic duqv caux haih daix jaax. O mienh muoz-doic, ih jaax hnoi lungh ndiev za'gengh hnangv naaic. Mv zeiz gorngv benx hmuangv doic maiv haih daix jaax. Se gorngv mbuo bun ga'qiex gunv mbuo, bun zuiz gunv mbuo nor, mbuo buatc ziex dorh mienh i muoz yaac daix jaax maaih, juangc hmuangv doic yaac daix jaax, weic zuqc qiex jiez daaih baamz zuiz. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc guangc nqoi. Liuz da'faam, guangc zoux zaqc nimc ga'naaiv. 28 gorngv, zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc. Maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx hnangv nor oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong. Oix zuqc guangc nyei se nimc ga'naaiv nyei jauv. O yie gorngv taux naaiv deix jauv, dongh yie faix nyei ziangh hoc, yie yaac benx yietc dauh za'gengh nimc ga'naaiv henv nyei mienh. Weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv, mv zeiz gorngv maiv hiuv duqv nimc ga'naaiv naaic maiv horpc. Weic zuqc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuonv, fai mbuo sienx daaih mv baac maiv gaengh hlo faaux yiem sienx fim, mbuo corc maaih nimc ga'naaiv nyei jauv buangv nzengc. Nqa'haav mbuo hiuv duqv zoix yungz daaih, Tin-Hungh maanc goiv yienc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo hiuv gorngv naaic se oix zuqc dingh. Naaic se maiv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Mbuo cingx daaih zuqc hnangv nor bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo goiv. Taux ih zanc se hiuv duqv gorngv oix zuqc guangc. Mienh muoz-doic, naaiv se mbuo baamh mienh nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo zoux zaqc jiex nyei, mv baac nqa'haav mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, mbuo jiez gorn guangc. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo, dongh Tin-Hungh njaaux mbuo oix zuqc longc mbuo nyei buoz fu-sux Tin-Hungh weic njoux mienh, tengx mienh. Da'feix nyungc dongh mbuo oix zuqc guangc, yiem 29 yiemc hnangv nor gorngv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Mienh muoz-doic, nzuih dongh gorngv maiv benx nyei waac mbuo oix zuqc guangc. Maiv dungx bun cuotv. Baeqc dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc nor, hnangv nor maiv benx nyei waac buangv nzengc mbuo nyei nzuih zeiz nyei fai? Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv, faix fim, maiv dungx bun mbuo qiex jiez daaih baamz zuiz. Gorngv mbuo qiex jiez daaih haih baamz zuiz se mbuo nyei nzuih gorngv cuotv zeux mienh nyei waac, waac-huv, lomh ndiev nyei waac, maiv benx nyei waac yiem mbuo nyei nzuih cuotv. Mienh muangx haiz, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx haiz, ninh mbuo hnangv nor haih daaih sienx Tin-Hungh? Fai mbuo nyei nzuih dongh longc ceng Tin-Hungh, mbuo nyei nzuih dongh longc zoux leiz-baaix, zunh Ziouv nyei kuv fienx, aengx daaux nzuonx longc naaiv norm nzuih hnangv nor zeux mienh, gorngv waac-huv, maiv zien nyei waac nor hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh cingx daaih oix zuqc guangc maiv benx nyei waac. Da'hmz nyungc dongh oix zuqc guangc fai maiv dungx zoux nyei se haaix nyungc? Yiem 30 yiemc, se maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei maengc bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh fai? Meih zoux nyei jauv, meih hnamv nyei, meih yangh nyei jauv, Singx Lingh nzauh se dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc. Naaiv se Singx Lingh nzauh. Se gorngv mbuo zoux zuiz nor, zoux bun Singx Lingh nzauh. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Da'luoqc nyungc, 31 gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, ba'datc im nyei mv baac zoux lai-hnaangx nyanc se kuv haic nyei, zeiz nyei aqv. Mienh muoz-doic aac, ba'datc im se nyanc duqv nyei. Mv baac se gorngv hnyouv im nor, nyanc maiv duqv oc. Se gorngv hnyouv im nor, haih zoux waaic mbuo nyei maengc. Ba'datc im nyanc liuz haih tengx mbuo nyei sin zaangc henv. Mv baac se gorngv hnyouv im fai im hnyouv nyei jauv maaih yiem mbuo nyei maengc nor, zoux bun mbuo nyei maengc waaic jienv njiec. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, mienh muoz-doic. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih im nyei hnyouv buangv nzengc. Im hnyouv bun laanh, im hnyouv bun jiu-baang doic, im hnyouv bun fin-saeng, weic zuqc fin-saeng kuinx mbuo taux naaiv deix jauv liuz mbuo haiz im hnyouv weic zuqc maiv a'hneiv, mv buangv hnyouv dongh fin-saeng gorngv mbuo. Fai im hnyouv bun mbuo nyei auv, bun mbuo nyei nqox, weic zuqc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox maiv duqv zoux ei jienv mbuo oix nyei, fai maiv duqv tengx mbuo. Fai mbuo im hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc mbuo fu'jueiv maiv muangx mbuo nyei waac, fai mbuo nyei fun-faqv norm hoz, mbuo heuc ninh mbuo zoux yietc nyungc, ninh mbuo zoux yietc nyungc. O mienh muoz-doic aac, maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen zoux bun baamh mienh, zoux bun mbuo haih maaih im nyei hnyouv. Lengc jeiv dongh mbuo hnamv nyei mienh zoux bun mbuo im hnyouv nor, za'gengh aqc duqv haic nyei, zeiz nyei fai? Yaac lengc jeiv dongh benx jiu-baang doic fai ni, benx hmuangv doic fai ni, dongh maaih im nyei hnyouv yiem nor, za'gengh zoux bun wuov laanh mienh nyei maengc fai wuov norm dorngx nyei mienh waaic jienv mingh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv dungx liouc fai siou, oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Mienh muoz-doic aac, gorngv mbuo maaih hnyouv im liuz nor, mbuo jiez gorn nouz mienh, jiez gorn qiex jiez, jiez gorn nzaeng jaax, jiez gorn gorngv doqc mienh, liuz oix zoux nyungc-nyungc nzorng mienh nyei hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih njaaux mbuo mv dungx bun im nyei hnyouv njiec nzungh hnangv ndiangx dongh zuangx liuz njiec nzungh ndo. Mienh muoz-doic aac, ndiangx dongh mbuo zuangx daaih yietc hnoi i hnoi mbuo baeng hungh hec zeiz nyei fai? Beiv se gorngv ninh njiec nzungh lauh nor, aqc duqv baeng maiv cuotv. Yie mbuo yiem Zingh Maix jiu-baang, yie mbuo zuangx deix miev bun ninh nzueic nyei. Mv baac lauh lauh hnangv nor, aengx maaih deix nqimv. Maaih deix nqimv cuotv daaih mbuo mv duqv zuangx, mv baac ninh maaih nqimv nyei nyim yiem naaic ga'ndiev ndau, baetv cuotv daaih. Hiaangx daaih se mbuo longc buoz baeng, baeng maiv ndutv aqv oc. Nzunc aqv, nzungh ninh njiec ndo gorx aqv. Oix zuqc longc ciu, oix zuqc longc nzuqc, ndau wuov jiuc ninh, longc buoz nor baeng maiv cuotv. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo beiv im nyei hnyouv beiv hnangv nqimv, gorngv yiem lauh, ninh njiec nzungh lauh yiem mbuo nyei maengc nor, za'gengh aqc duqv baeng maiv cuotv. Weic naaiv weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, sienx Tin-Hungh liuz, zoux mingh zoux daaih guangc jiu-baang, fai zoux mingh zoux daaih maiv oix caux sienx Ziouv nyei mienh jiu tong, liuz zoux mingh zoux daaih maiv oix caux gapv zunv zoux leiz-baaix doqc Ging-Sou, weic zuqc mbuo maaih hnyouv im bun naaiv laanh mienh, bun wuov laanh mienh, maiv oix caux ninh mbuo gorngv waac, maiv oix buangh ninh mbuo, zeiz nyei fai? Maiv oix caux ninh jiu tong, oix simv, oix biaux. Naaiv se dongh Tin-Hungh njaaux mbuo, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc guangc, yaac oix zuqc bangc Singx Lingh nyei qaqv, mienh muoz-doic aac. Mbuo ganh maiv haih hingh jiex naaiv deix jauv. Se gorngv oix gorngv zingh ginx waac nor, yie hnamv daaih maaih mienh ziex dauh haih gorngv duqv mv deix zingh ginx waac. Yie ganh nyei zingh ginx waac yaac fih hnangv. Se gorngv oix gorngv nor maaih camv haic nyei, dongh mbuo gorngv taux im hnyouv nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh njaaux mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zorc, hnangv haaix nor hingh jiex. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, se gorngv ih hnoi meih maaih im nyei hnyouv bun jiu-baang doic, maaih im nyei hnyouv bun fin-saeng, maaih im nyei hnyouv bun laanh caux laanh sienx Ziouv nyei mienh nor, tov Tin-Hungh tengx meih. Yie maiv gorngv mbuox meih oix zuqc guangc lorqc, weic zuqc hiuv nyei oix zuqc guangc, mv baac ninh mv zeiz gorngv hnangv ziouc zoux duqv. Mv baac mbuo oix zuqc koi hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Oix zuqc koi hnyouv bun Singx Lingh maaih buonc tengx bieqc daaih zorc meih, tengx meih. Liuz nor, sienx gorngv meih haih hingh jiex. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Bangc Singx Lingh haih tengx mbuo duqv hingh jiex, mbuo haih leih ndutv naaiv deix jauv, weic zuqc mbuo yietc zungv se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se dongh Giduc mienh oix zuqc guangc. Jiex mingh mbuo oix gorngv taux Giduc mienh fai sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux nyei se maaih haaix nyungc. Mbuo maaih dongh oix zuqc guangc nyei, yaac aengx zuqc maaih dongh mbuo oix zuqc zoux nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv maiv zeiz bun mbuo duqv njoux, mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo oix zuqc guangc, se gorngv mbuo guangc naaiv deix zuiz, guangc naaiv deix jauv liuz, fai mbuo aengx zoux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz, tengx mbuo duqv njoux, naaiv se bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo hnangv naaic bieqc hnyouv, mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc guangc maiv dungx zoux nyei jauv caux oix zuqc zoux nyei jauv. Naaic se weic zuqc mbuo duqv Ging-Sou tengx mbuo duqv njoux liuz, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo maiv duqv njiec qaqv zoux mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun daaih nyei en. Liuz jiez gorn hnangv nor zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou dongh Baulo mbaih jienv fiev, ninh maaih gorn maaih baengc, mienh muoz-doic. Weic haaix diuc Baulo mv zorqv da'hmz zaang fai mv zorqv mv deix Ging-Sou nyei waac yiem da'feix zaang daaih fiev ndaangc yiem da'yietv zaang? Weic haaix diuc daaih fiev yiem da'feix zaang nqa'haav laai aengx faaux da'hmz zaang, dongh mbuo Giduc mienh oix zuqc goiv yienc tiuv nyei jauv? Weic haaix diuc oix zuqc fiev nqa'haav? Ninh maaih eix leiz se hnangv naaiv. Da'yietv zaang, da'nyeic zaang, da'faam zaang se gorngv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv dongh mbuo maiv haih zoux duqv. Naaic se Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv meih ginv yie, jaa-ndaangc bun Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei buonc dongh Tin-Hungh zoux. Weic naaiv haaix dauh sienx Yesu, haaix dauh zipv naaiv deix zien leiz, haaix dauh laengz nyiemc gorngv ninh se zuiz-mienh, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Ziouv Yesu, sienx naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, zipv Yesu benx ninh Njoux Ziouv, tov Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh nyei zuiz, Singx Lingh oix bieqc daaih yiem ninh nyei maengc gapv jienv yienx. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv se bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Liuz yiem da'feix zaang setv mueiz caux bieqc taux da'hmz, se zoux dongh mbuo oix zuqc zoux nyei buonc, biux mengh taux mbuo duqv zipv daaih nyei fuqv, biux mengh taux dongh mbuo duqv zipv daaih nyei en, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei. Liuz mbuo nyei maengc oix zuqc goiv tiuv ei jienv mbuo nyei sienx fim, bun cing mbuo za'gengh haaix nor duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en fai za'gengh zoix yungz daaih. Mienh muoz-doic, weic naaiv mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv dongh mbuo oix zuqc guangc nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv, qiex jiez nyei jauv, zoux zaqc nyei jauv, nzuih gorngv maiv benx nyei waac, hnyouv im, nouz mienh mv deix yietc zungv naaiv liuz tengx mbuo duqv njoux maiv zeiz oc. Mbuo duqv njoux ndaangc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en ndaangc, liuz mbuo zuqc guangc loz-maengc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo cingx daaih hoqc jienv daaih, yietc kang jiex kang hoqc jienv daaih. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv ih zanc da'nyeic nyungc dongh oix zuqc zoux nyei sic se haaix nor? Gorngv zien waac hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu liuz mbuo zuqc gorngv zien waac hnangv. Zeiz se zeiz, maiv zeiz se maiv zeiz. Naaiv se gorngv taux jiu-baang. Baulo fin-saeng fiev naaiv zeiv fienx bun taux ziex duqv mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yiem jiu-baang gu'nyuoz laanh caux laanh oix zuqc gorngv zien waac hnangv. Naaiv se yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yiem sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem jiu-baang, se gorngv mbuo gorngv zien waac haih ceix laanh nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, mbuo maiv haih ceix jiu-baang zeiz fai? Naaiv benx dongh hnangv nor haih ceix jiu-baang hlo faaux hiaangx faaux, haih ceix laanh nyei maengc se gorngv zien waac. Da'nyeic oix zuqc zoux nyei se hnangv longc mbuo nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong. Jiex daaih mbuo longc buoz zoux zaqc, ih zanc mbuo longc buoz zoux maaih lamh longc nyei gong weic haaix diuc? Weic mbuo zoux gong daaih haih maaih tengx haaix nor Giduc mienh, liuz aengx maaih tengx dongh ganh dauh. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deix oix bun mbuo sienx Giduc mienh mv zeiz sienx weic ganh hnangv. Oix zuqc jienh zoux gong, oix zuqc maiv lueic, liuz haih yungz ganh nyei maengc. Maiv daan yungz ganh nyei maengc hnangv, yaac aengx haih nzie taux ganh dauh dongh ninh mbuo jomc kouv ga'naanh. Mbuo cingx daaih buatc taux sienx Ziouv nyei mienh dongh ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo jienh ziepc zuoqv nyei zoux gong, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei gong hnangv nor, ninh mbuo aengx hneiv fongc horc ninh mbuo nyei zinh nyaanh, hneiv fongc horc dongh ninh mbuo maaih nyei, mingh tengx ndortv naanc nyei mienh, mingh tengx ndongc wuov guh hanh fu'jueiv, haih mingh liepc ziex norm gorn fai haih mingh zunh kuv fienx tengx mienh. Naaiv se buatc taux ziepc zuoqv Giduc nyei mienh, ziepc zuoqv ei Ging-Sou njaaux nyei waac, ninh mbuo hnangv naaiv zoux cingx daaih maaih kuv fienx zunh taux mbuo Iu-Mienh, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Cingx daaih maaih haengh douh dongh ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc liuz guangc jienv zinh nyaanh dengv jienv haengh douh daaih taux mbuo nyei laangz, daaih taux mbuo nyei dorngx zunh kuv fienx, aengx dengv jienv dienx taaih, weic longc dienx taaih zunh kuv fienx haih maaih nyaanh dengv jienv zoux Ziouv nyei gong bun mbuo ih zanc duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se weic naaiv deix mienh muoz dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, longc ninh mbuo nyei buoz zoux gong jienh, zoux gong daaih Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo a'hneiv tengx dongh ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv. Ih zanc mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx, se gorngv mbuo jienh zoux gong, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo longc mbuo nyei buoz jienh zoux gong, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei gong, ceix fuqv mbuo nyei maengc liuz, maiv dungx hnamv taux mbuo ganh hnangv, kungx siou jienv maiv lamh longc. Mienh muoz-doic, oix zuqc zorqv mbuo maaih nyei, dongh mbuo qiemx longc nyei, fongc horc bun Tin-Hungh liuz longc mbuo nyei zinh nyaanh fongc horc bieqc jiu-baang fai ni, fongc horc bieqc haaix dongh haih longc weic zoux Ziouv nyei gong, a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv se mbuo oix zuqc zoux nyei jauv. Gunv zoux jienv mingh, gunv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo siou jienv njapv, maiv kangv bun Tin-Hungh, se gorngv mbuo njapv bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix njapv bun mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei fuqv maiv haih njiec taux mbuo nyei maengc. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih i norm koiv, Koiv-Daic caux Gaa^li^li Koiv. Gaa^li^li Koiv se maaih wuom-daaih, maaih wuom-cuotv. Wuov norm koiv se maaih mbiauz, maaih mienh lorz nyanc lorz hopv yiem wuov, yungz mienh camv, maaih maengc nyei koiv. Yiem naaic norm koiv liouc jienv njiec taux ndiev aengx benx nzunc naaiv mingh taux Koiv-Daic. Koiv-Daic naaiv maaih wuom bieqc hnangv, zeiz nyei fai? Mv maaih wuom-cuotv. Wuov norm Koiv-Daic se haaix nor? Nzaaih. Mv maaih mbiauz yiem wuov, maiv haih yungz mienh nyei maengc. Yiem wuov maiv lamh longc, ndo maiv haih tengx, maiv haih saeng-kuv mingh naaic hopv wuom. Mbiauz yaac yiem maiv duqv, weic zuqc nzaaih jiex ndaangc, weic zuqc zipv hnangv maiv haih maaih wuom-cuotv, zoux bun nzaaih mingh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc fih hnangv. Se gorngv ih hnoi mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx, ih hnoi Tin-Hungh hnamv korv-lienh mbuo, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, mbuo a'hneiv fongc horc mbuo nyei maengc, a'hneiv fongc horc dongh mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh longc nor, hnangv nor, mbuo gunv zoux jienv mingh, Tin-Hungh gunv ceix fuqv jienv mbuo nyei maengc hiaangx jienv mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix weic oix ceix jiu-baang, ceix mbuo nyei maengc hnangv naaiv, haih tengx mienh. Liuz dongh mbuo zuqc zoux nyei se haih gorngv waac, gorngv haih tengx mienh nyei waac, gorngv haih ceix mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo longc jienv haic oc gorngv waac nyei jauv. Mbuo gorngv nyei waac ninh maaih qaqv haih daix mienh fai haih bun mienh maaih maengc. Meih sienx nyei fai? Mbuo gorngv nyei waac, Ging-Sou cingx daaih gorngv, oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac caux ceix mienh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo yaac maiv zeiz yietc zaqc ziouc haih zoux duqv. Mv baac zuqc maaih hnyouv jiez gorn bun Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo haih maaih qaqv manc-manc hnangv Tin-Hungh dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem Ko^lo^si da'3 zaang 13 yiemc gorngv, Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Guangc laanh nyei zuiz maiv hungh hec, mv baac Ging-Sou nyei eix leiz se hnangv naaiv. Mbuo hnamv taux Yesu guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo maiv benx, mbuo maiv zeiz kuv mienh, mbuo zanc-zanc dorngc mv baac Tin-Hungh hnamv guangc mbuo nyei zuiz nor, gorngv mbuo hnamv taux naaiv nyungc Yesu nyei hnamv nor, mbuo aengx haih guangc ganh dauh nyei zuiz, mbuo haih korv-lienh laanh duqv, weic zuqc mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh mv zeiz dunh yunh. Yie ganh yaac fih hnangv. Yie yaac mv zeiz gorngv dunh yunh nyei mienh. Mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx yie qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, zanc-zanc daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx ih hnoi bun yie haih zoux duqv ei Ging-Sou nyei waac. Fai haaix zanc yie zoux dorngc, yie ndorpc njiec, maiv haih guangc mienh nyei zuiz nor, tov Tin-Hungh tengx guangc yie nyei zuiz. Yie hnoi-hnoi qiemx zuqc Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Fih hnangv nyei, hnangv naaic nor bun cing mbuo dauh dauh qiemx zuqc laanh guangc zuiz bun laanh nyei. Tov Ziouv ganh tengx tipv qaqv bun yietc zungv mienh muoz-doic. Naaiv se dongh mbuo Giduc mienh oix zuqc guangc caux oix zuqc zoux nyei jauv. Mbuo zuqc kaux bangc Singx Lingh, maiv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv. Bangc Singx Lingh tengx mbuo ziouc haih zoux duqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yietc zungv mbuo mv zeiz haih zoux duqv, oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi bun mbuo ndaangc oix setv mueiz, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh. Maaih nyei fai haaix dauh dongh za'gengh oix ei Ging-Sou nyei waac zoux, oix guangc dongh ih hnoi mbuo gorngv daaih nyei jauv, yaac oix zoux ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv nor, se gorngv maaih nor, meih gunv yiem hnyouv daux gaux mbuox Tin-Hungh. Liuz daaih yie oix daux gaux weic meih, bun mbuo yietc zungv nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih hnoi nyei waac se benx Ging-Sou nyei waac, se benx dongh Ziouv longc Baulo fiev daaih nyei zien leiz, oix bun Giduc mienh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Dongh yie mbuo oix zuqc guangc nyei, maiv gunv benx gorngv-baeqc nyei jauv, qiex jiez nyei jauv, qiex jiez daaih baamz zuiz, nzuih gorngv maiv benx nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh. Maiv gorngv ih hnoi maaih haaix dauh dongh maaih im nyei hnyouv yiem ninh nyei maengc, tov dangh Ziouv Yesu nyei qaqv, meih nyei hatc maaz bieqc mingh, zorqv im nyei hnyouv cuotv mingh, zoi guangc wuov ndiev koiv mingh. Bangc Singx Lingh nyei qaqv gunv jienv, zorqv im nyei hnyouv yiem mienh muoz-doic nyei maengc. Maiv gunv ih hnoi ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, duqv haiz naaiv deix kuv fienx liuz, ninh mbuo haiz gorngv ninh mbuo maaih hnyouv im bun jiu-baang, maaih hnyouv im bun laanh, maaih hnyouv im bun fin-saeng, maaih hnyouv im bun ganh nyei doic, ganh nyei fu'jueiv, ganh nyei hmuangv doic. Ih hnoi dengv Yesu nyei mbuox, hingh jiex nyei mbuox, Naa^saa^letv nyei mbuox, tengx korv-lienh zorqv nqoi ninh mbuo im nyei hnyouv zoi guangc mingh, bun meih nyei Singx Lingh liouc cuotv njien-youh baengh orn nyei hnyouv bieqc taux mouz laanh mienh nyei maengc. Yiem Singx Lingh daaih, naaiv nyungc baengh orn mv zeiz baamh gen nyei baengh orn, benx Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv dingc taux duqv njoux nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Tov meih korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hnamv ninh mbuo. Yesu maaih za'eix haih tengx ninh mbuo duqv hingh jiex, tipv qaqv mienh muoz-doic, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, weic zuqc yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, weic zuqc yie mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Tov Ziouv korv-lienh longc Singx Lingh tengx bun yie mbuo haih hingh jiex yie mbuo ganh nyei aapv eix, yaac haih zoux ei jienv Ging-Sou njaaux dorh yie mbuo ih hnoi naaiv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih muangx haaix dauh dauh ih hnoi daux gaux nyei mienh muoz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.